Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali dengan saya Nikojo dalam channel Mancing Malangan Tambre. Hari ini hari Sabtu tanggal 1 Juni. Saya berangkat lagi dan saya sudah nyampe di spot, tepatnya di sebelah timurnya Pantai Kembang Iwak. Dan saya hari ini ditemani banyak orang dibagi dua spot. Jadi saya di sini berdua sama Om Arya. Om Arya ini yang punya channel hobi mancing. Terus yang satu ada di sebelah timur. Itu Om Dadung sama rekan-rekan. Oke, mau tahu keseruannya saya di trip kali ini? Jangan lupa subscribe, tonton terus Mancing Malangan Tambre. Saya bawa dua tackle UL sama medium dan tadi sudah prepare ini medium sama UL. Oke, kita tes. Bismillahirrahmanirrahim. Bro, ternyata Om Dadung nyusul ke sini. Yang hasil malah di sebelah timur. Dia Om. Mantap bre. Bluefin. Bongkot. Semua bongkot ada 3. Di sini belum sama sekali dari pagi. Nggak apa-apa lah. Cal terus. Gas. Sambre urung. Dari hatlam ya. Lah yang foto. Sing kan ngitan. Ada 2 teman dari Om Farid sama Uri. Jadi di spot nggak ada sambaran, jadi mau istirahat cari yang teduh. Dengan taunya Uri wangi saja ada di sambar tadi, tapi beratnya terlalu kurang setel. Padahal berapa kali lempar dapat itu tadi.
yang dari tadi belum. Ayah. Bro, berapa kali lempar aja udah dapat ini Om Nuri. Mas Ari, ada selaya. Kemarin strike. Sip. Iki nyantol lagi bre. Nuri strike lagi, bre. Yesus. Sing oleh sing teko carry malah. Asik. Ini bro, penilaian sementara pesta kerapu sama Om Farid sama Om Nuri. Ya, bagi teman-teman yang berada di daerah Banten dan sekitarnya, kemarin saya juga habis naruh jangkar di toko pancingnya Om Nuri. Ini Om Nuri. Jadi saya kemarin naruh yang medium sama besar ya, Oke. Jadi yang merasa teman-teman rumahnya di Banten dan sekitarnya nanti bisa dicek di toko pancing sahabat. Tadi udah kirim ke Bengkulu, sekarang di Pembantur di toko pancing sahabat. Saya juga nitipin nih jangkar burungnya ke Mas Nuri. Iya, benar. Oke, jangan lupa yang di dekat Bantul dan sekitarnya mau pesan jangkar burung ada di toko pancing sahabat Om Nuri. Sekarang kita mau pindah ke muaranya. Kita mau cari MC di sana. Oke, ketemu di muara Tambre. Blas. Oke, mungkin sampai di sini dulu trip seharian saya hari ini. Jangan lupa subscribe dan kita ketemu di video selanjutnya. Dari Malangan. Sampai
Yo. On.